Ningve ke la Arnam hukum kep le charli ponlonang, nangtum pen neli charli dampo, lasi isi lake. Ne henlo nanghemphu Arnam, ne pen akaprek Arnam aphan kroiri, lake kesorjon vek Arnam pu Jehovah alanglisi pulo. Ne pen akaprek Arnam, ne henlo nanghemphu Arnam, ne pen akaprek Arnam aphan kroiri, alanglisi puthiplo. Alangli ilitum aphan longle aduk pen nang-ensi ilitum aphan nangthipsi, alangli chethe ilitum anokan along nangpujirsi achethe nangchethaklo, akarjong nangchethaklo. Lasi alangliphan ke lahen lake Adam, ilitum pini arni an ke lake Adam asomar lo. Lasi ladak ako hini abang puthulo, nanghemphu Arnam amen parno thapri. Lasi ilitum kedo kethak, kedo kejui kechopatar kachibhong kachingchek along pen Arnam amen en pen chibhong-i nangne, chibhong-iri lapen chopatar iri lapen kechethan pen Arnam alam kechethan pen nani kechibhong dut taho, nani chechok-i dut taho, labang klemri, lapusi Arnam amen parno thapri, nanghemphu Arnam amen parno thapri. Kethom lake, Hemphu arni ning chibi peme ra talon peme tu. Hemphu arni kopi pilo pulote ilitum Christian atum ke Good Friday. Good Friday lapen Bhomkuru arni, lapen Christmas arni. Lasonsi prekjam labang ke Hemphu arni pulote lake, actually abang ke lake kesang arni. Ke ni jo throksi, jo throk ni throk ha kecheng arni pen, urmi pen, Bhomti arni an ke Arnam sitame, lasonsi kechengsi, lake kecheng kitab along ilitum theklonglo. Kechengsi lake sining pirthe ke labangso pirthe ke langsi do-etlo, lang pen inglong pachekaklo, sining pirthe thiplo ke lapen sin hini arni, hini arni kechok ta sining pirthe, sining along kopisi kedo nangjima lata Arnam thiklo, lapen sining angsong pirthe athak kopisi do nima, lasonsi alangli lam pen an, lasonsi peplanglo alam pensi. Lasi ni throksi Bhomti arni an abang ke ilitum alangli arje methang pen che-ensi ilitum aphan nangthip nangtheng nangsorjonlo. Lasi ni throksi kechok lake kesang arni, lake Bhomkuru, lake Bhomkuru arni abang ke Hemphu arni ning chibi peme ra talon peme tu. Lasi ladak kesang arni lake sangdunvek nangji, Hemphu arni pulote Hemphu kesang lake Bhomkuru arni henlo. Lasi nangpi nangpo aphan man chipinon, phli lake ipi ipo lake Arnam kereng itum aphan bihek pen nang-esor amahang nangpathek pen, ehi ephe pen danglok, kopima, ake eri ke, eri tikok jokna, akeng tikok jokna, ne somar cholongledetna, cholongledetna, lapen ne somar sodet ma, un-edet ma, ekelang, e apok ame apok lang, konat pensi ne somar apok pangkrang thekjima, la apai, ipi ipo atum ko-an lone kechematha pen epethe padingpo, sitame mo thedinglo pulote, konane isi lam langdamlo pulote arlosomar atum ta risomar chingki dam pen, komane api apo aphan ke anong juno vanpo, risomar hala pinsopo, pinsomar atum sitame nane ajirpi jirpo pen chibhongdut, nane chokrak jongkrak kangri kangkrang pen anong juno athang juno ipi ipo aphan nangvanpipo, la pulote kosonsi ipi ipo aphan aman kechipilo. Dak ke dak pulo phli along ke nangpi nangpo aphan man chipinon. La jongsi lason akeheno akam jongsi klem pulote lake ipi ipo aphan aman kechipi thek abang kalilo. Lake chipi thekthedetlo, lake ipi ipo aphan amahang kangmur kalilo, lake ipi ipo aphan abangsi amahang phu-e kevitlo. Lasi ladak abang ke hukum kep along abang ke nangpi nangpo aphan aman chipinon mate nangpi nangpo aphan kaita amahang peklar tu, amahang peklar chen tu. Ne somar amen pen kaita nening arong te ba ili isomar, ili pen apot ipi ipo atum aphan kaita amahang ingmur ra amahang peklar long chen te, anong jume pon long te. Labangso alam pensi kaita itum abang ke ili asomar atum abang ke matha asonte, la jongsi matha thekserlo pulote lake ipi ipo aphan aman kechipi thek abang lo. Lasi ladak pulo, pho abang pulo, bang aphan pithiri. Bang aphan pithiri pulote, komatne abang aphan nangli tangka pen kebai pen nangli hala aphan pasodam dak. Mate non apor ilitum abang ke kosonlo. Non labangso pirthe along abangke la speak kopilo dak ke, kechi dak Arnam ahukum along abangke bang aphan pethiri. Komat abangsi non lo monit atum kepathinai lo pulote ili pirthe monit achor, ichor along pensi monit kepathi ke nangkeklang. Non monit atum pirthe along, aphrang hako ko atum apirthe along ke kopilo ma Arnam kipi-an asomar dengsi do-an asomar aphan ta lasonsi pethepung, pedingpung. Lasonsi klem. Seta non adin akai abangke population kepakomji pensi, api apo atum pensi murder mate ke monit kepathi akam lasonsi klemlo. Lapen prekjam prekjam atum sitame non ke komatne pen kechelang un-elo pute hala aphansi ke apran armudetpo. Mane aphan ke lapuson, lapu pen lapusonsi non apirthe along abangke chitne klemlo. Sitame ladak dak hukum kep along pu ke abangke bang aphan pethiri. Ako lapen throk along pulo bai sa klemri. Sitame non apirthe abangke halabangso hukum kep abangke arkanpiksi arnivang, arnivang sitame ilitum labangso alam pen abangke dipthipsi, labangso alam pen kechitonte, hukum pen kechitonte akam ansi ilitum ke klem thailo. Lason thakthaksi chonghuri, chonghuri, chonghuri pusita ilitum ke arnivang ta labangso akamsi klemlo. Lapen nerkep along abangke bang along hakhi chobai chodunri. Kopima pini arni, pini arni nangkeplang abangke ladak pen ilitum chitonte. Chitonte adin abangke kopilo ma mobile phone. Mobile phone handset pen abangke, handset abangphutin ke-en, labangso handset ke-en abangphutin ke labangso ahukum, hukum nerkep along pen chitonte. Chitonte pu neli pudam pu-i athe abang kopilo. Nangli hem dokok sitame hala muso monit aphan nasi nangli dolo ko. Te neli dak bojar alongsi do ba lapusonsi do, la kechipajokji aphan ko-an one lam phone pen ajoksi ladak hakhi chobai ko-an one bang aphan pachobai. Hala konat an nanglelo pusitame hemsi dolang ta neli hala dak anlo nanglelo dei, inghonglo dei. Aso monit ko-an one kanghongji apor. Lata ilitum kepachobailo. Bonta la main abangke hala bang aphan kangsai ahut, bang aphan kangsai ahut monit, halaso monit hakhi nangchini pu. Nephan mo bang nangpulote klemkle ne ta thekdun longle, thekdun longlor ta thekdun longle. Ba klemdet apot sitame klemkle pukok ba klemdet, klem longlor apot sitame ba klem longledet apot sitame klem long. Lapuson kejongdun, lapuson karbang aphan karbokdun, lason ke klemri pusi bang along lake lahai ke bang hakhi, bang along hakhi chobai kechodun, lahai anlo bang along hakhi chobai chodun ke. Lapen apar sitame ako dothulo bang apiso konri. Dak hukum kep pen, hukum sirkep along pen pini labangso pirthe ilitum chiton ma ho. Nangtum mo comment along nangpachini tha dei. Labangso pirthe along non dak pulo bang apiso konri pu. Sitame labangso hukum sirkep along pen ilitum pini labangso pirthe chiton ma, chitonte pinlo. Chitonte pinlo komat, kopilo ma pulote, komatne apiso abang, komatne apinan pondet, komatne apinan abang, komatne apiso pondet. Lapusonsi non adin akai abang social media along ajumput. Ladak hukum sirkep along abangke bang apiso konri. Non along abangke komatne apiso me siksiklo, komatne arloso me siksiklo pulote, hala aphan kepelongji aphansi ko-an one monit atum lasonsi bor-irong. Dak hukum along pen abangke itum chitontedet. Pini ako lapen hukum kep along puthulo bang amar atar konri. Kopilo ma pini arni ako kachihung thu abangke badu achor sitame, komatne achor abangke jon long thekser, thekser reset ba tangka maha do pulote hala ape ari kenam pen danglo, amar atar kenam pen danglo, hatum ke chivanpo chiripo, ahom bordi chiripo, hala cholong thekthedet atum ke methang achor aphan chepatongtotpo, hala ke lason, lason ripi, hala aphan ke lason klempi, nang ke nangvanpi thekthe, nang ke nangripi thekthe, nang ke lason ta thekthe, nang ke lason ta chinine. Lason ahem asor aphan kechepatongtot lake bang amar atar kekon pusi pulo. Kechepatindun lason aphan ke bang amar atar kekon pusi pulo. Lasi pini hukum kep nanglitum pen kecharli dam abang ke neli lapu-ansi ripon cheklo. Lasi puthot a-video along le chethan ponbom lonang. Lasi neli keklem keningje dam kechokche kelele do-an sitame comment along chepakeng pon siroi lonang. La-an henlo piningve nanglitum pen hukum kep alam kachethan la-ansi ingtonpon koklo. Lasi Christ aphan kekroi arat korte lapen ingjir atum an nanglitum aphan choningrilo. Ilitum kadokave Christ asangho lo, mate Christian lo pu atum an abang ke ilitum chepakeng pon siroi lonang. Dei, kardom.